Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Garundang. Ado Godok, ado ambo, Mak Ipin, ado Rio, dan kemudian ado Dio. Nah, kami akan mencoba untuk menjawab beberapa pertanyaan dari pemirsa, dari penonton di rumah ya. Mungkin ada beberapa pertanyaan lah. Beberapa pertanyaan yang dilontarkan kepada kami melalui website kami, Garundang. Nah, iya. Melalui apa namanya itu? Hah? Ya. Melalui akun Garundang. Kita cubo ya. Iko dari Ian Geboy. Ha, kita jawab pertanyaan pertama. Ian Geboy. Suci ko kakak si Dio ko nak, Mak? Mirip kalau dipidiak-pidiaknya. Iya, Dio? Indak, Mak. Itu je, kamera. Ndak. Ndak, ndak. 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 Ndak, kakak si Dio ndak? Kakak lah, Suci, kakak Dio ndak? Ndak. Ndak. Itu sajo nyo sanak ya. Ah, jadi Dio ko nyo memang bentuk tu. Ah. Agak pamalu. Agak pamalu, agak panyakan sebenarnya. Lanjut, the next. Ya, pertanyaan ado 3671 pemirsa ya. Kok Uda, oh, dari Fitri Gamer. Uda bisa minta tolong wak ingin jadi YouTuber, tapi ndak tahu langkah-langkahnyo. Ah, kalau ko. Ah, si Rio ko mah. Ka jadi YouTuber lo si Fitri Gamer ko. Ah, baa lah. Kalau nio jadi YouTuber gampang sabananyo. Cukuik buek akun Gmail, ah, tu upload video di YouTube tu lah jadi YouTuber. Itu sajo caro. Nah, lah YouTuber tu. Lanjut, Mak. Iya. Lanjut, iko dari Doni Sofyan ya. Ondeh, paruik lai Mak Ipin. Bapupua se sup Abang Talang jo gajeboh. Rumah makan Kayu Aro tu. Rio, ambo usul, kok ado sesi tentang profil pemain Garundang. Jadi kami bisa tahu sia atau baa atau dari ma atau di ma nyo tingga. Mak Ipin, Godok, Dio dan Rio bagai. Terima kasih. Kuah. Sarang babuek. Kok sarang babuek ya? Dari Godok, dari Godok. Nah, itulah. Ya, makasih. Godok sia, di ma lahia, di ma tingga. Barek Godok namo asli sia. Apo tu? Oke, sanak, namo asli wak ko Redo, sanak. Panggilan sehari-hari ko dipanggia Godok dek Mak Ipin, sanak. Iya. Awak tingga di Koto Baru. Karajo sehari-hari? Karajo sehari-hari parang, Om. Parang, sanak. Karamba ndak? Parang, karamba. Karamba lah anyuik. Anyuik di banjir tu nak. Parang ko apo? Parang. Parang. Oh, main game. Main game. Abih hari main game. Itu ado kini lu yang sanak. Ah, salah, Mak Ipin lah. Ha. Ha, Dio di ma tingga, sia namo Dio? Baca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak pidato dah, yo. Ndak pidato dah. Awak Iko angkek tu, iko panjang kali, yo. Awak namo Dio Iwara. Tinggal di Selayo. Sumua Balimbiang? Ado. Ah, Sumua Balimbiang tu namo desa ketek, eh. Saya besar, gadang, eh, Selayo, Mak. Sekolah? Sehari-hari karajo sekolah. Kelas bara di ma? Kelas 7 MTsN. Di MTsN Kota Solok, tapeknyo di Tanah Garam. Ado hubungan jo dari Rio? Ado hubungan. Abang Rio ko sepupu wak. Abang lah, Bang. Deh, Mak Ipin lai. Nah. Iya, namo asli ambo Safri Novel, panggilan Sipil. Dek datuak ambo dulu basipin-sipinan se. Pin, pin, pin. Nah, jadi, lahia lah Mak Ipin tahun 2006. Ketiko ambo awal-awal mulo siaran di radio, Mak Ipin sampai kini 2018 masih ambo pakai namo Mak Ipin tu untuak entertain, untuak siaran-siaran, untuak apo, syuting-syuting segalo macam, tetap Mak Ipin. Kalau ambo ganti-ganti namo ambo tu, tu paniang urang. Nah, ko Mak Ipin, ko Buyang Kupuyuak, ko Buyang Lajang. Nah, ko Sakau tu paniang urang. Kampuang ambo di Payakumbuah, Situjuah ah. Kemudian ambo gabuang jo Garundang lah 3 tahun, alhamdulillah, dibawa dek Rio dulu. Ambo bersyukur bana. Sampai kini, ambo ngucapkan terima kasih banyak kepada Garundang. Karano Garundang satu-satunyo, di sampiang ambo jo youtuber-youtuber yang lain, bagabuang jo yang lain, salah satunyo, ambo dulu berawal dasar ambo bana di Santano Art, samo Ibel, sampai kini alhamdulillah, kawan ambo Ibel, kami masih aktif, dan kini ambo jo Garundang, Jadi terima kasih banyak bana kapado undang nan lah manggadangan ambo istilahnyo gitu kan. Kemudian di ma kurangnyo ambo, di ma salahnyo ambo, ambo mohon maaf. Itulah ambo gitu kan. Itulah Mak Ipin gitu kan. Tentu dengan berbagai kekurangan ambo, dengan sambil menerima kekurangan segalo-segalonyo dari pemirsa, ambo tampuang jo. Ado saran, kritik itu sangat membangun sekali. Ya, betul itu ya. Karajo ambo manyapu sarok di Kayu Aro. Jadi kalau ka mancari ambo, cari di Tugu Ayam. Kini ko ambo di DLH. Karajo ambo memang dari dulu tu memang ambo di lapangan taruih. Mangkek galon pernah, tukang sofa pernah, siaran di radio pernah, siaran di TV pernah. Kemudian gado-gado lah istilahnya kan, salagi lai talok je dak badan gitu kan, bisuak lah rabah lah mati situ ya, itu baranti ya, ya ndak? Demi kau dan si Bati ya. Kini baranak sorang umur 6 bulan baru. Nazla, ya. Jadi, iya, mancari ambo tu dicari se di Tugu Ayam di Solok. Ambo di DLH, nyapu-nyapu sarok di Tugu Ayam. Oh, jam 7 sampai jam 11. Beko lapeh jam 11 ko kalau maimbau ka undang syuting, Mak, syuting. Kemudian mungkin ambo raso itu yang bisa ambo sampaikan. Domisili ambo kini di Padang. Di Padang. Kalau rancak pangapian Solok, Solok tingga lah. Itu ya. Oke, mungkin untuk sementaro profil tentang ambo itu yang bisa ambo sampaikan. Besok mungkin di lain waktu gitu, ada yang kurang segala macam, kita sempurnakan gitu. Kita ke owner, yang pemilik garundangnyo lah. Yang pendiri ya inti ya. Ikut. Oke, sanak. Namo awak Rio. Karajo sehari mungkin fokus di garundang se lo. Beberapa bulan ko fokus di garundang. Karajo selain dari garundang ko, samo jo Godok, parang. Jadi, tingga di Koto Baru. Alah ya, di garundang ko sabananyo saling support sabananyo, saling support. Jadi, ndak ado yang pimpinan, ndak ado yang bos, ndak ado yang karyawan gitu. Jadi kami tim samo saling support. Jadi kalau ndak ado Mak Ipin pun garundang, mungkin ndak garundang namonyo mungkin, kalau ndak ado Godok mungkin ndak garundang, kalau ndak ado Dio mungkin ndak garundang gitu. Jadi kami tim. Mungkin itu saja. Lanjut, Mak. Pendek saja. Pendek saja. Oke. Iya, the next. Iko pertanyaan dari M Sadam Rahman. Dario, lah lamo Dakalek ndak main. Ajaklah Dakalek main baliak di video garundang. Andeh, Godok lah manjawek lu ndak? Oke, sanak, mungkin Dakalek ndak di garundang lah, sanak. Soalnyo nyo sibuk samo caleg. Nyo sibuk mancaleg kini, sanak, nyo fokus ka karajonyo dulu. Fokusnyo ka sinan, jadi. Tapi bukan di Keluan, ya? Ndak, ndak ado di Keluan, sanak. Manyo fokus di sinan. Lah, itu kan. Tu ado tambahan dari Om, Mak Ipin. Ya, kalau dari ambo, Kalek, baa kaba, Kalek mungkin lah bakarya banyak juo di garundang. Terima kasih banyak karya Kalek salamo ko. Sukses untuk Kalek. Semoga kito nanti suatu saat nanti bisa berkarya baliak, ya ndak? Sabab dari awal dulu, garundang tidak pernah mengeluarkan aktor, tidak pernah memberhentikan, memecat, ya, mengeluarkan segala macam, ndak tu, ndak ado. Ndak ado kamus dalam garundang tu, ndak ado. Kecuali aktor tu sendiri yang mengundurkan diri. Nah, itu yang bisa kami jawab, sanak, ya. Kalau kurang, kami mohon maaf kalau salah jawaban kami. Oke, awak tambah saketek, untuk masalah Bang Kalek, karena kesibukan, jadi, karena urusan caleg iko segalo macam, mungkin agak payah mambagi waktu lah, ya kan. Jadi, kalau ado yang nanyo, bahkan ado yang men-DM, jadi katonyo di DM, "Kok Bang Kalek kalua ko?" Banyak lah DM-DM di Instagram kan. Bang kok Kalek kalua. Soalnyo ndak kalua, karena kesibukan tu, yo bak kecek Mak Ipin kan, dari awal pemain garundang tu ndak pernah dikaluan dari zaman Yai Supian lah kan, ndak pernah dikaluan. Masuk Ananda tu karena ado kesibukan, karena urang tu ado pekerjaan lain yang harus nyo fokus di situ. Sedangkan garundang harus tetap jalan lo gitu. Jadi, kini tu mungkin kami saling support untuk buat karya sanak, Mak. Mungkin Kalek saling-saling support sanak gitu. Saling apo sanak. Ya. Itu sajo mungkin. Tapi, di luar garundang, Mak Ipin tetap nah, Mak. Ado acara jo Kalek, apo segalo macam tu. Kayak mode biaso je. Jadi ndak ado masalah yang terlalu apo-apo. Ini kan banyak orang penasaran, ado masalah iko, iko dipecat, iko segalo macam tu. Ndak sama sekali. Karena sado keputusan di dalam garundang tu tetap kami rundiang basamo gitu. Ndak ado, oh, si A yang ambiak keputusan, atau Mak Ipin ambiak keputusan A gitu. Ndak benda itu gitu. Jadi, apun keputusan pasti dirundiang dulu. Barancaknyo, Mak, barancaknyo, Dok, barancaknyo gitu. Tetap diambiak keputusan. Jadi, ndak ado, oh, si A yang mecat si anu, si B yang mecat, ndak ado tu. Tu mungkin, Mak. Atau Dio. Ado tambah Dio, tambah Bang Kalek. Oh, taruih, Mak. So, Dio ko lamo bergaul jo Bang Kalek. Ado 50 tahun. Oke, Dio, selamat datang. Dio ko nyo pendatang baru di Garundang. Mudah-mudahan bisa nanti berkembang dan maju gitu ya. Oke. Oh, formasi baru untuk Garundang. Semoga tetap bertahan ya, Dio, ya. Ade Irma Kurniawan, baa Da Cabiak kok dak ikuik dalam beberapa video Garundang Online main? Cabiak ko duo mah, nan Da Cabiak ciek, Hen Cabiak ciek. Kalau nan Da Cabiak lah dari dulu mundurkan diri ya. Kalau Hen Cabiak, ya, itu yang pertama sekali segi jarak. Beliau jauh di Padang Panjang. Ya ndak? Sesudah itu, tentu ado nan lain jawaban dari owner gitu. Kalau masalah Bang Cabiak, Bang Cabiak tu masalahnya pertama jarak, yang kedua, Bang Cabiak memang dari awalnya kami buat perjanjian tu cuman support Garundang jadi bintang tamu gitu. Jadi kami janji memang beberapa episode, ndak untuk jadi pemain tetap apa segala macam janji. Dan itu mungkin alah dari awal kami bahas jo Bang Cabiak untuk membantu Garundang di beberapa episode. Dan setelah itu selesai itu mungkin perjanjian kami tetap itu dulu. Cuman kendalanya kami tetap sebenarnya main jo Bang Cabiak. Cuman dek beliau jauh dari Padang Panjang, kadang kami syuting tu takajuik-kajuik, Mak. Iya. Kadang takajuik-kajuik sajo gitu. Jadi kontak agak payah dan waktu mepet taruih satiok syuting. Jadi kami tu syuting mungkin sajam atau 2 jam selesai gitu. Sedangkan Bang Cabiak jauh dari Padang Panjang, situ kendalanya. Lanjut. Ado tambah ko dok, Bang Cabiak? Dayan Cabiak the best. The best ya. Oke, selanjutnya dari Erik Gunawan. Buek video tentang main layangan, ka dibuek. Nah, insyaallah dalam waktu dakek ko kito buek ya, tentang alang-alang ya. Kalau di Payakumbuah namonyo alang-alang namonyo. Alang-alang. Siko alang-alang je. Nah, alang-alang. Sudah buek ah, besok syuting dah ya. Nah, aku ka dapek awak buek syuting alang-alang ko ketiko hari ujan. Lai namuah naiak layang tu ketiko hari ujan. Ndak muah. Cabiak teh. Nah, kemudian Miftahul Falah. Bilo atau adokah niat Garundang ka ibu kota, manggung di acara urang awak baralek gadang 2019 ko, atau mambuek video di Jakarta? Manggung acara baralek. Ka Jakarta, pernah diundang, Mak? Pernah diundang acara, cuman, ya, ndak, bukan acara YouTuber, Mak, acara urang, apo ko, komunitas perantau Minang. Pernah kami diundang. Cuman mungkin masalah apo, mungkin kan, masalah ongkos ke situ samo akomodasi masih apo, masih terkendala di situ kami patang tu. Maklum lah kan, Garundang, tapi tahu lah. Bah, ka Jakarta yo. Ka Jakarta yo. Wak nuruik abang sajo, Mak. Manuruik ah. Anyu Gaming. Tambah pamainnyo, Mak Ipin, cubo kolaborasi jo Buset, Mak Ipin, ditambah lawak mah jo Buset. Ya, rencana jo Buset ado ya. Awak lu ya. Tambah pamain mungkin cukuik rasonyo batigo se lu. Karena bukan keadaan. Dari materi carito beko samo manentuan jadwal agak susah. Nah, jadi beko ndak, target untuk syuting rutin tigo kali seminggu tu ndak tercapai lai, karena yang si anu ado halangan, yang iko ado halangan, mencocokkan jadwal agak susah gitu. Jadi kalau batigo tu lebih capek mencocokkan jadwal dan syuting lebih terpenuhi capek gitu. Tu mungkin kendala. Jadi cukuik tigo sajo, biarlah trio Garundang. Tapi mungkin ado pemain-pemain lain beko yang bantu kayak Suci, Suci dek kebetulan ado prepare merit, prepare-nyo ka merit bulan Januari, jadi mungkin nyo agak sibuk gitu. Jadi yang intinyo Suci tetap di Garundang. Kalau ado kami butuh pemain cewek, Suci pasti hadir. Dan mungkin kalau ado pelengkap beko segalo macam, mungkin ado pemain-pemain bintang tamu. Tapi untuk pemain inti cukuik lah iko dulu gitu nah. Dari Arya Permadi, buek carito tentang mainan tradisional Dario. Manuruik awak itu rancak mah. Ditunggu video selanjutnya, semangat berkarya tentang carito mainan tradisional. Mungkin lah ado awak buek dak? Mainan tradisional. Nah, esok dibuek. Ado beberapa mainan yang lah buek, Mak. Lah banyak, maklum lah kan. Berapa episode, Mak? 60? 70 mah. Lah 70. 70 ah. Ha, pernah buek bentuk mancing ikan tu, tu lah permainan tradisional di kampung-kampung. Mancing baluik. Ha. Mancing baluik, oh, pekek balam itu suasana-suasana kampung, insyaallah Garundang akan mangkek-angkek, akan memvideokan nanti, akan mensyuting. Pokoknya, yang terjadi di kampung, sehingga perantau-perantau bisa sanang pulo, perantau Minang di luar kota, ya. Raso taragak pulang kampuang, yo ndak? Lah, insyaallah lah kami ansua-ansua untuk syuting suasana di kampuang. Termasuk permainan anak-anak nanti, gitu, kayak sipak tekong, ya, main kelereng, main gambar, mancik-mancik, alai. Meresek. Ya. Alai. Main cambua. Main ore. Itu sih, Mak. Main dore, ya, ya. Main cepak tigo. Ah, cepak tigo. Cepak ampek, cepak limo, cepak anam, banyak lah. Ah, banyak permainan, termasuk parang. Ya, ndak, game tu memang kini ko lengah anak-anak kito. Jadi, main game itu kan abih hari dek main game tu gitu kan. Sehingga tradisional permainan anak-anak ko lah banyak nan punah zaman kini. Kalau rombongan ambo masih ado main toto. Main toto, main badia-badia bambu. Ha, kini lah mulai jarang tu. Main badia bambu mah. Dimasuakkan karbit dalam. Buah! Ya, itu nanti dibuek nanti, insyaallah. Itu main badia batuang, Mak. Ya. Main badia batuang, Mak. Ya, di siko masih ado, ya? Lah, cuak, Mak. Ha, lai. Patang main tu, Mak. Ah, alhamdulillah. Ah, masih di Sumua Balimbiang ko, di Salayo ko masih permainan tradisional anak-anak masih bertahan sampai kini, alhamdulillah. Selanjutnya, Arya Permadi lah ya. Ah, Muhammad Zaki Effendi. Mak Ipin lah bara bini e? Di ma Mak Ipin tingga? Bini duo tu. Tingga di Padang, di Steba tingga. Ah, ya. Ah, ko nan kaduo kini lah baranak sorang, anak sorang baru. Walaupun duo bini, tapi anak sorang. Ah, umua 6 bulan. Lah sanang, lah sanang. Lah. Ba, ka badok lo ka ambo ciek lai. Jalan nan ciek ko ndak tabihan murah. Ya. Oke. Dari Rafdines. Ya, Da, buek carito tantang CPNS yo, Da. Mamenekan pas lo kini mah. CPNS, alhamdulillah lah kami proses. Ya, calon, ya, CPNS lah sadang kami proses, dan lah kami simpan videonyo. Tapi momennyo alun pas kini dikeluar lai. Kemudian dari Wan MSC, ya agak payah mau baco sikit. Kenapa Dio jarang diikutkan? Barek jarang Dio ikut. Wak sekolah, Mak. Wak acok sekolah. Ndak acok lah, tiap hari sekolah. Ah, iyo, tiap hari lah. Kecuali libur. Kecuali libur, kini wak libur tu bisa syuting. Kok sekolah agak bisa awak baraja matematik, santiang awak baratuang. Kok garundang ado aja matematik dah. Salah taruih kan? Sekolah ko masa depan awak. Tuh, sekolah masa depan. Tu jadi CPNS wak lai. Ndak jadi CPNS lai, jadi PNS. Nah. Pokoknya intinya yang Dio fokus tetap di sekolah, garundang tu sampingan. Tapi kami untuk jadwal tetap menyesuaikan jo Dio, nak, Mak. Ya, biar bisa tampil full satu pemain. Awak lah lamo tahu Garundang TV, tapi tanyo sajo. Pas awak liek ado paja anyia Dio, langsuang suko subscribe kali, cocok urang batigo ko. Alhamdulillah. Ya. Tapi baso bak kasa bana, Mas Sinta. Oke, ya, alhamdulillah Dio akan tetap kita ikutkan syuting tadi, ya. Nah. Kemudian Jamius Yus, baa kok Da bisa translate e iduik, Da? Oh, translate. Baa kok Da bisa translate e iduik, Da? Mungkin translate ko mah. Ndak, apo. Baa kok ndak bisa, baa kok ndak bisa translate e iduik, Da, gitu. Oh, untuk translate, untuk subtitle itu, di beberapa video Garundang tu mungkin alun ado lai sanak gitu. Di beberapa lah ado. Karena keterbatasan tadi juo, untuk editor masih surang kan, surang awak, jadi agak keteteran. Alun syuting sakali 3 hari, mengedit kan. Jadi translate-nyo diansur-ansur lu. Itu alun ado yang membantu lai. Oke, selanjutnya, oh, Alan Ghazali, cubo ajak Opetra, Da Min. Lai rencana, Mak. Rencana ajak Bang Opetra. Cuman dek beliau di Jakarta kan, jadi kami mungkin nunggu beliau pulang, tu baru mungkin untuk bisa syuting samo-samo. Iya. Artis-artis papan atas tu insya Allah kita ajak nanti. Oke, selanjutnya dari Failside. Failside. Mak Ipin, baa kok alah terlalu lebay bana gaya akting? Ah, itu yang ambo tunggu dari pemirsa. Ya, sebab ambo ndak bisa menilai diri ambo sorang gitu kan. Itu, Dok? Iya. Kami mempunyai kelebihan dan kekurangan. Dan awak siapapun itu, ndak ambo cuman aktor ambo sajo, siapapun itu, pastinyo tidak bisa menilai dirinyo sorang, pasti itu, pasti. Nah, jadi kalau ado kritikan, masukan model iko, ko ambo sanang bana. Nah, kapan perlu nanti diuraikan lebainyo baa gitu kan. Apo visi misi Garundang dalam bakarya? Oh, di antaro sekian banyak visi dan misi itu mempertahankan adat istiadat Minangkabau. Kemudian buat situasi di Minang, itu kan kito mangkek parodi-parodi itu gitu kan, seperti permainan tradisional anak-anak tadi semacam. Mudah-mudahan dengan adonyo video-video Garundang ko, kito bisa mancaliak ikolah Minangkabau gitu kan. Itu salah satunya. Servant of Allah. Di episode operasi bah, kok ndak ado dio? Sekolah. Carito operasi patang, banyak main dio. Oh, awak sekolah, awak ujian patang. Oh, iyo. Awak ujian tang. Oh, ujian. Ya, singkek, padek, tapek, ketek. Nah. Azhar Ar-Rafi, bara umua Mak Ipin dah? 37 ah, masuak 37 ah. Ambo lahia 30 November 1982. Ha, 37 ambo. Nofri Tatsuya. Bang, baa kok karakter Mak Ipin yang selalu jadi sasaran? Habis tu baa prosesnyo dulu bia tercipta karakter Mak Ipin yang kayak gitu? Yo, untuk carito sabananyo pertimbangannyo banyak. Dari sabuah carito tu endingnyo dek harus Mak Ipin. Ndak lah, beberapa video ndak sadonyo Mak Ipin yang jadi sasaran. Cuman karena beliau tu kelebihannyo di apo, di ekspresi, ekspresi beliau dapek dan apo segalo macam, jadi ending tu lebih dapek kalau di Mak Ipin. Tapi beberapa episode terakhir ko, yang jadi sasaran lah diganti-ganti lah, dicubo diganti-ganti. Itu mungkin alasannyo. Kalau awak tugas di Garundang kini ko sanak, banyak sanak, mancangkup sado. Mulai dari macik mic, pemain, liau meh. Itulah sanak. Kru bantu-bantu, sado lah. Pokok sado, namo? Karajo. Kato apo, karajo. Saling mambantu. Untuak kini ko sanak. Iyo, ambo aktor. Kadang-kadang macik mic ado lo bagai. Ambo medit tak pandai. Ha, macik mic lah pandai ambo. Ha, kemudian, ya, doakan sajolah ambo tetap betah di Garundang sanak, ya. Ha, tanpa doa sanak, maka Mak Ipin tetap Mak Ipin. Dio sebagai a, Dio? Dio sebagai a? Aktor. Siap tu. Cik mic pernah? Pacik mic pernah aja, Bang. Alai. Oh, kok ado pemain kurang, awak tukang mariak, eh. Oh, sip. Awak sebagai apo? Sebagai yang produce Garundang, sebagai director. Nah, di siko ko director itu apo sajo? Di siko buek karangko, siap tu yang ngembangan pamain-pamain ko kito. Jadi, carito lah dibuek karangko se, beko yang isi kawan-kawan gitu, saling isi gitu. Jokesnyo yang rancak di scene ko, rancak jokesnyo. Mak Ipin beko agiah ide kan, Godok agiah ide lo, Dio dulu idenyo gitu. Jadi itu yang digabuang. Jadi sado hasil dari video Garundang tu hasil dari kapalo kami sado lah gitu. Ndak ado hasil dari surang-urang, ndak gitu. Nah, jadi tugas di belakang kamera, macik kamera gai gitu. Kadang macik mic jo gai gitu. Kalau lah tabedo bana, ndak ado urang yang nolong macik mic, ya, jadi sambia macik kamera, pacik jo mic gitu. Ha, gitu. Itu mungkin Garundang. Baka-akai se. Pokoknyo Garundang ko tetap produksi lah, itu inti. Sama. Tapi tambahan, kadang-kadang awak lah jadi aktor kan, Mak. Lah bara video Garundang, Mak? 70? 70. Ah, barangkali awak, Mak. Alah tigo. Alah tigo. Ah, katigo tu ya. Nah, lah ko duo baru. Ado masuak cek lai kiro ka. Habis baterai. Ah, rusak. Lai ka masuak cek lai sanak, tapi mic rusak. Mic rusak, ancua mic. Antah aku lah kanai-kanai. Oke, baik, kita tutup ya. Alhamdulillah. Kami mohon maaf di atas nama Garundang atas segala kekurangan dan kesalahan kami. Pasti ada kekurangan dan kesalahan. Mohon maafkan dan akhirnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.